Tokomaha ngā tāngata i tautoko i te hīkoi ā-tau i Te Whanganui-ā-Tara hei whakarewa i te Wiki o te Reo Māori. Heoi, hei tā te pūrongo a Eruera Rerekura, ahakoa te nui o te tautoko i te Wiki o te Reo Māori nei, tērā ētahi e kī ana, whakamoea te wiki kia tū ai he marama mō tō tātou reo. Kia tahuri ake tātou. Me tautoko ka tika ngā. Rangapū i te Wiki o te Reo Māori. Ia tau, ia tau, ka haramai rātou, ka haramai mātou o ngā kākariki ki te tautoko i te hāpori, i ngā whānau, me tō tātou nei reo tupuna. He koanga ngākau te kite atu i te tokomaha o ngā tamariki me ngā rangatahi e hīkoi ana mō te reo. He rawe, he mīharo te kitenga te maha o ngā tamariki, rangatahi, ngā kura, Ā, kua huhui mai nei, āe, he rā mīharo tēnei ki te whakanui tō tātou reo rangatira. Ka kite au ki te tokomaha o nā rangatahi, o nā tamariki, mokopuna, i tae mai nei mai nā kura o te wāhi nei, o te rohe, he tino rawe tērā. Ā, e tipu haere nei te whakaaro kia whakaroa te wā whakanui i tō tātou reo rangatira. Ka tino tautoko au i te kaupapa o Mahuru Māori hoki, nō reira me aro atu tātou katoa ki tērā kaupapa. Me whakaroa ki kotahi marama. Ai, ka tautoko ahau i tēnā, ka tautoko ahau i te katoa o ngā whainga ki te whakamana i te reo Māori, ā, nō reira, ai, kei te tautoko ahau. Ia tau, ia tau, ia wiki, ia rā, ā, kōrerohia tō tātou reo rangatira. Engari he whakaaro anō tō te Tumu o Te Taura Whiri i te Reo. Pai tonu tēnā, a Mahuru Māori me ērā kaupapa mō te hunga matatau ki te kōrero Māori. Te wiki nei he wiki mō te hunga kāre nei mōhio, kei te ako rānei, kāre anō kia whakaaro rānei mō te ako i te reo Māori. Ahakoa he nui ngā tāngata e tautoko ana i te reo Māori, kei te tāmate haere tonu te reo Māori. Kei te mōrearea rawa atu tō tāua reo. I te mea kei te rohe te rua me te hāwhe ōrau o ngā tamariki Māori katoa kei roto i ngā kura kaupapa, i ngā karaehe akomanga rumaki reo Māori rānei. Me pēhea te reo e ora ai? Mā te kōrero. Iriwiri Rerikura, Te Karere.